Tuun zien henne. Tuun waor 'ne awwe jonggezel in 't dörp. Hae laefde van 'n kleen boererie. Naevebie verkoch hae ouch eier van zien henne. Ins sjekde mien mam mich nao Tuun eier gelje. Ich meek mich ouch vaarts op de zökke. Óngerwaegs dan vong 't aan in miene maag te groemele. Wie ich bie Tuun aankaom, vraogde ich häöm woe hae denn 't huuske haw. Tuun troch de sjouwer hoeg en meinde veur mich, wenn hae ins muusj, dan ging 'r hinger d'r stal en zat zich aan d'r meshoop. In mien noead leep ich hinger d'r stal. Wat ich doe zaog, versloog mich de spraok. Op d'r meshoop zaote Tuun zien henne en pikde nao alles wat ze vonge. Van dae daag aan han ich bie Tuun keen eier mie gegalje.